Anak burung yang kehujanan berisiko mengalami hipotermia karena bulunya belum sepenuhnya tumbuh untuk melindungi tubuh dari dingin dan air. Dalam situasi ini, induk burung seringkali akan menutupi anaknya dengan sayap untuk menjaga kehangatan dan melindungi mereka dari hujan. Beberapa spesies burung juga membangun sarang di tempat yang terlindung, seperti di bawah dedaunan lebat atau di lubang pohon, untuk melindungi anak-anak mereka dari cuaca buruk.